Merhabalar, sizlere Mi Home uygulamasından bahsedeceğim. Hemen uygulamamıza giriş yapalım. Burası tabii ki Xiaomi'nin bütün akıllı ev aletlerinin olduğu bir uygulama olduğu için, yani bu birçok cihaz eklenebildiği için biz sadece akıllı robot süpürgemizle ilgili alanları bakacağız. Size onlardan bahsedeceğim. Hemen şu en sağ tarafta profil denilen bir bölüm var. Buraya tıkladığımız zaman en üst yukarıda mesajlaşma denilen bir bölüm var ki bu mesajlaşma bölümü bizim süpürgemiz bir görevi tamamladığı zaman görev tamamlanmıştır diye bir mesaj oluyor. Bakın mesela burada bana daha önceden görevlerin ve tamamlanmış olduğu uyarı mesajlarını görebiliyorsunuz. Burası böyle bir bölüm. Buralardan sadece işimize yarayanları anlatacağım. Dolayısıyla bazılarını atlayacağım. Şimdi tüketilebilirler kısmı var. Burası ana fırça, yan fırça ve toz kompartman filtresiyle ilgili üç tane yer görüyorsunuz. Var bunların geri kalan ömürleriyle ilgili bir alan ama şu anda bana ne kadar ömürleri kaldığı yüzde olaraktan herhangi bir şey vermiyor. Muhtemelen güncelleme yapmadığım için güncellemeyi yaptıktan sonra değişecektir diye tahmin ediyorum. Güncellemeyi yapıp tekrardan bu alana bakarız. Herhangi bir değişiklik oldu mu? Yani burada bizim cihazımızın yedek parçalarının geri kalan ömrüyle ilgili bir alandan bahsedebiliriz. Biliyorsunuz ki sesle kontrol özelliği var bu süpürgelerde. Ses ayarları bölümüne girdiğimiz zaman bakın burada sesli takma ağıt ayarları diye bir yer var. Buradan kendi cihazınıza tıklıyorsunuz. Sonrasında buraya bir takma ağıt veriyorsunuz. Ne diyelim mesela? Robot takma adımızı da ekledik. Yukarıda dikkat ederseniz takma ad ekledikten sonra cihazı takma adı ile denetleyebilirsiniz diye bir yazı var. Yani eklemiş olduğumuz bu isimle komutlandırabiliyoruz, çağırabiliyoruz ya da yönetebiliyoruz anlamına geliyor bu. Şu anda bunu yapamadım, ben denemiştim ama güncelleme sonrasında tekrardan deneyeceğim çünkü Çince algılıyordu. Sanırım İngilizce olarak da yeni bir güncelleme ile komut desteği geldi. Eskiden Çinceydi, yapamıyorduk. Güncelleme sonrası buna bakacağım. Şimdi bir aşağılara indiğimiz zaman gene burada bir sürü ıvır zıvır var ama bizim işimize yarayacak bölüm ayarlar bölümü. Ayarlar bölümüne girdiğimiz zaman bakın en yukarıda eklentileri güncelleştir bölümü var. Bu muhtemelen sizde de aktif olaraktan gelecektir. Buranın böyle kalması öneririm. İkinci kısma geldiğimiz zaman güncelleştirmeleri denetle diye bir bölüm var. Buraya tıkladığımız zaman ise hem cihazımızın hem de uygulamamızın güncelliği ile ilgili bir alan. Her ikisi de benim şu anda güncel değil. Bunları tümünü güncelleştir yaparak son sürümüne yükleyeceğim. Şu anda buraya geçiyorum. Kısa yol kartı tuşu aktif durumda bende ama kısa yol kartı kapalı. Ne demek bu kısa yol? Yani siz cihazınızı kısa yol bir ekran oluşturuyorsunuz. Oradan başlat çalıştır şeklinde bir alan yaratabiliyorsunuz. Mesela ben buradan etkinleştir dedim. Geri geldim. Size ne demek olduğunu göstereceğim. Daha şimdi şöyle geri gelelim. Cihazımıza tıklayalım. Bakın kısa yol dediği bu işte. Nedir bu kısa yol ekranı? Şu anda şarj oluyor diyor. Temizlemeye başla ibaresi var solda. Sağda da ise durdurma. Yani kısa yolu çok basit, hemen başlat durdur şeklinde olan bir ekran. Tabii ki daha detayına girmek istiyorsunuz. Daha fazla işlev denen bölüme tıklamanız lazım. Tıklıyorum. Şu anda bakın güncelleme yapmam gerektiğiyle ilgili bir uyarı geldi. Bunu cancel diyeyim, sonrasında yapacağım. Robotumun arayüzüne girmiş oldum böylelikle. Ama kısa yol hiç bunlarla uğraşmak istemiyor. Başlat çalıştır şeklinde yapmak istiyorsanız şu alttaki bu detayları falan yok ben görmeyeyim ya, zaten ben hep aynı ayarda kullanıyorum. Ben başlat çalıştır yapsam yeter derseniz eğer, o zaman da size deminki göstermiş olduğum bu ekranı kullanabilirsiniz. Şimdi ben bunu tekrardan profil bölümüne tıklıyorum. Oradan ayarlar sekmesine geliyorum ve buradan kısa yol kartını kendim kapatıyorum. Çünkü ben böyle kullanmak istemiyorum. Buradan geri geldim. Oda yönetimi dediğimiz zaman evi odalara bölüp Xiaomi cihaz, akıllı başka bir sürü cihazımız varsa biliyorsunuz akıllı evlerde Xiaomi'nin bir sürü ürettiği ev aleti var. Bunları oda bölebiliyorsunuz. Yani yemek odasında atıyorum ne var? Akıllı ampul var Xiaomi'nin diyelim. Akıllı işte televizyon var, bilmem ne var. Bunları oda cihazları bölüp odaya tıklayaraktan hangi odada hangi cihazlar var, yani kısa yol oluşturabiliyorsunuz diyebilirim. Yani bunda bizim işimiz olmayacak. Biz sadece robot kullanıyoruz çünkü öyle varsayıyorum. Sesle denetime izin ver. Tabii ki bu açık. Bunu zaten test edeceğiz. Sonra diğer yüz tanıma vesaire, bunların bizle ilgisi yok. Şu en aşağıda
gizlilik ayarları bölümünde kullanıcı deneyimi programına katılın. Ben de aktif. Ben bu kullanıcı deneyimi programına katılıp buradan verilerin işlenmesini istediğim için böyle yapıyorum ama siz verilerin işlenmesini istemiyorsunuz, kapatabilirsiniz. Şimdi burası, bu alan böyleydi. Bir de robotumuza girdikten sonra bir alan bölümümüz var. Yalnız onun öncesinde bakın, yine bir hızlı çalıştırma yapmak isterseniz şurada süpürge işareti görüyorsunuz. Ona tıklarsanız eğer robotunuz çalışacaktır. Böyle bir durumda söz konusu. Ben şimdi tekrardan hamarat ismini verdiğim kendi süpürgemin arayüzüne giriyorum. Bakın evimi 3 odaya bölmüş. 3 tane odadan oluşmakta. Bu odaların tabii ki isimlerini vesaire değiştirebiliyoruz ya da hangi odalarda çalışmasını istiyorsanız onlarda çalıştırabiliyorsunuz. Şimdi öncelikle ben size şunlardan bahsedeyim, sonra oralara gelelim. Bu aşağıda şarj ünitesinde olduğunu göstergesi. Bakın zaten benim süpürgem yeşil alan içerisinde yanıp yanıp sönüyor. Şarj ünitesinin orada, standın orada yani. Ve tam şu anda pil olduğu yazıyor. Zaten sağ yukarıda pil yüzdesinde görürseniz %100 olduğu belli. Sağda hemen başlat derseniz başlayacaktır. Aşağıda modlara geldiğim zaman süpürge modu, süpürge ve paspas modu ve paspas modu var. Benim robotumda mopping özelliği, yani paspas özelliği olduğu için bu üçünü de kullanabilme durumum var. Bir altta ise sessiz mod, standart mod, orta hızlı çekim ve turbo hızlı çekim modları var. Bu sizin süpürgenizin çekim gücüyle ilişkili bir alan. Burada turboyu alırsanız tabii ki halıların üstündeyken turboyu almanızı öneririm. Şöyle yapmanızı öneririm. Çünkü halıların aralarında bulunan, saçakların arasında bulunan tozları, kirleri iyice alıyor. Ama onun haricinde normal yüzeylerde turboda çalışmanızı önermem. Standart iyidir çünkü çok hızlı oranda bu sefer bataryası bitiyor. Zaten gereği de yok. Hem sesi de artıyor turboya getirdiğiniz zaman. Yani evdeyseniz eğer halıların üstündeyken turbo yapın. Normal yerlerde ise standarda alabilirsiniz. Evde değilseniz zaten bence direkt standartta çalıştırın. Wi-Fi üzerinden kontrol ediyorsanız. Bir alt yerde ise su düzeyini ayarlayabiliyorsunuz. Benim mopping özelliği olduğu için düşük, orta ve yüksek ayarlı sulama özelliğini, mop özelliğini ayarlayabiliyorsunuz. Tabii ki bundan süpürgeye ve paspasa veyahut da paspasa tıklamanız lazım ki bu alttaki su düzeyi alanları açılsın. Ben buradan şu anda süpürgeye tıklıyorum. O yüzden en alttaki su düzeyi alanı tekrardan pasif olacaktır gördüğünüz gibi. Burayı kapadım şimdi. Ekranımızı şöyle ortaladığım zaman sağ en üst yukarıda görüyorsunuz alan kaç metrekare olduğunu, kaç dakikada temizleyeceğini, burayı sürdüğün süresini ve pilin yüzdesini görebiliyorsunuz. Hemen sağ tarafta ise iki tane seçenek var. Bakın en üstteki seçenek konum işareti, bir alttaki seçenek ise bir çerçeve oluşturabildiğimiz alanı ifade etmekte. Nedir bunlar? Bunlar temizlenmesini istediğiniz, şurayı temizlesin dediğiniz alanları ifade etmektedir. Mesela şu işarete, yani üstteki konum işaretine tıkladığınız zaman, pin işaretine tıkladığınız zaman herhangi bir yeri şöyle yuvarlak olarak seçebiliyorsunuz. Yani ben şu anda bu seçtiğim çember ile diyorum ki bu çemberin dışına çıkma, sadece bu çemberin içini temizle diyorum. Böyle bir ayar yaptığım zaman direkt oraya gidiyor ve bu çemberin içerisinde kendi bir rota oluşturuyor. Burayı temizliyor. Oldukça kullanışlı bir uygulama. Şimdi bir alttakine bakalım. Bu da aynı şey aslında ama yukarıdaki neydi? Bir çember oluşturuyordu, daire oluşturuyordu. Bu ise öyle değil. Bu kendiniz bir alan oluşturabiliyorsunuz. Dikdörtgen, kare, bakın şöyle istediğiniz gibi bir yükseklik ayarlayabiliyorsunuz, genişlik ayarlayabiliyorsunuz. Bunu böyle yaptığınız zaman getirdim buraya bıraktım diyelim. Demek oluyor ki burayı temizle. Yani çember şeklinde değil de kare şeklinde alanlar oluşturabiliyorum. Sadece burayı temizliyor. Yani bütün evi temizlemesine gerek yok. Atıyorum yere bir şey döküldü, saksı döküldü, bir şey oldu. Ya da ne bileyim bir yemek parçaları döküldü yere. O zaman sadece o alanı temizlemesini isterseniz benim gibi böyle yapabilirsiniz. Hemen sağ üst yukarıda 3 noktalı yer görüyorsunuz. Burada daha detay özelliklerinin olduğu bölüm var. Burayı da göstermem lazım. Güzel özellikler var burada da. Tıkladığımız zaman bakın en yukarıda temizlik geçmişi denilen bir bölüm var. Burada daha önce neler yapmış, kaç dakika çalışmış vesaire hepsini görebiliyorsunuz. Bunu geri geleyim. Çok fazla işimiz yok. Planlanmış temizlik özelliği güzel. Buraya girdiğiniz zaman istediğiniz bir plan oluşturabiliyorsunuz. Sağ en altta artı işaretine tıkladığınız zaman karşınıza gelen yerde bir plan oluşturabiliyorsunuz. Mesela bir kez temizle ya da ne bileyim işte pazartesileri tekrarla. Ne zaman yapsın bunu? İşte saat 21.53'te yapsın atıyorum. Planlanmış mod ne yapsın? Süpürge mi, süpürge ve paspas mı, yoksa sadece paspas mı yapsın? Bunu da ayarlayabiliyorsunuz. Emiş gücünü sessiz mod, standart mod, orta mod veya turbo mod olarak ayarlayabiliyorsunuz. Temizleme aralığını ise
Buradan bütün evi de seçebilirsiniz veyahut da sadece oda da seçebilirsiniz. Nasıl? Room 1, Room 0 yazıyor görüyorsunuz. Mesela Room 1'e tıkladım. Tikli sadece burayı temizle demek. Room 0'a tıkladım. Şimdi hem maviyi hem sarıyı temizle anlamına geliyor. Buralardan istediğiniz gibi ya da hepsini böyle tıklayabilirsiniz. Tamam derseniz şöyle yapalım. Tüm ev oldu gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunu döndüreyim. Buradan tüm evi yapmayayım, sadece bir odayı yapayım. Mesela room 1 olsun, tamam diyeyim. Bakın temizleme aralığı, yani nereyi temizlemesi gerektiği oda 1 şeklinde oldu. Oldukça kullanışlı. Ben şimdi bunu yapmıyorum ve kaydetmiyorum çünkü böyle bir şey kullanmıyorum. Kenarları süpürme özelliğini buradan aktif edebilirsiniz. İkincil temizlik dediği olay ise tekrardan bir temizlikle ilişkili alan. Burayı da aktif edebilirsiniz. Temizledikten sonra bir kez daha temizliyor. Ben bunu kullanmıyorum açıkçası. Burada rahatsız etmeyin aralığı var. DN'de, yani şu saatler arasında rahatsız etme, çalışma anlamına gelen bir bölüm burası. Ses düzeyi, bu biliyorsunuz bir komutlarla beraber bir Çin kadın konuşmaya başlıyor robotta. Bunu sesi açıp kapalı yapabilirsiniz veya ses düzeyi ayarını buradan da yüzdesini ayarlayabilirsiniz. Çok fazla sesli olduğunu düşünüyorsanız azaltabilirsiniz. Haritayı anımsa bölümü aktif olsun devamlı, çünkü bazen yanlış ayarlar yapıyorsunuz, harita silinme gibi durumları oluyor. Öyle olmasın, haritayı bir kere tanımladıktan sonra anımsasın daima, bu açık kalmasını öneririm şiddetle. En güzel bölüme geldik, sanal duvar ve sınırlanmış alan diyor. Oraya tıkladığımız zaman çok güzel bir bize faydasını göstereceğim size bu ürünün. Bakın sanal duvar denilen bir bölüm var. Sol altta görüyorsunuz. Bu demek oluyor ki buradan öteye gitme. Bakın ben bir duvar oluşturdum şu anda. Şu duvarımı alayım. Şöyle 360 derece döndürebiliyorum ve uzunluğunu, kısalığını şu şekilde ayarlayabiliyorum. Mesela şöyle yaparsam eğer, bunu da aldım, şöyle koydum. Bu demek oluyor ki buradan öteye geçme, yani mavi alandan sarı alana geçmesini istemiyorsam ben burayı böyle bir duvar oluşturabiliyorum ve süpürge buradan öteye geçmiyor. Ha dersiniz ki ben zaten oda seçerim, geçmez. O ayrı tabii ki, ama mesela bir oda içerisinde bir alana gitmesini istiyorsunuz. Atıyorum, nereye gitmesin? Şurası benim, şöyle yapayım. Şurası benim kapı girişim. Kapı girişine gitmesini istiyorum ben. Duvardan duvara çekmeniz lazım. Şöyle ucunu açık bırakmıyorsunuz. Duvardan duvara çekiyorsunuz. Böylelikle kapı girişine gitmesin demek oluyor bu. Şimdi ben bunu okeyleyeyim. Bakın başarıyla ayarlandı. Bir de sınırlanmış alan ekle denilen bölüm var. Bu da kare olaraktan bir alan oluşturup oraya girmemesini sağlıyorsunuz. Mesela benim oluşturduğum yer şu anda oturma takımının olduğu ve aynı zamanda yemek takımının olduğu yer, masanın olduğu yer. Yani ben masa ayakları arasına, sandalye ayakları arasına girmesini istemiyorum. Çevre civarında dolaşmasını istiyorum. O yüzden burayı şu anda yasaklı alan ilan ettim. Gene yukarıdaki sağ tike tıkladığımız zaman burayı ayarlayacaktır. Evet, başarıyla ayarlandı diyor. Şimdi geri yapıyorum. Ben size göstereceğim burayı. Bizim haritamızda da güncellendiğini göstereceğim. Alan düzenleyiciye tıkladığımız zaman ise burada da güzel bir özellik var. Nedir bu? Bizim alanlarımız dediği şey odalarımız yani. Odalara isim verebiliyorsunuz. Odaları birleştirebiliyorsunuz. Mesela bakın şuradan tıkladım. Oda 1'e yeniden adlandır dersem buradan oturma odası, yemek odası falan diye seçip değiştirebilirim veyahut da özel ad bile verebilirim. Ne diyebilirim? Mesela oda diyeyim. Oda 1 diyeyim, atıyorum buraya. Şimdi örnek olması amaçlı diyorum. Bakın room 1 oda 1 şeklinde dönecek. Gördüğünüz gibi oda 1 oldu. Böylelikle kendiniz de isimler verebiliyorsunuz veyahut da hazır isimler var burada. Mutfak, çalışma odası vesaire, buradan da seçebilirsiniz. Şimdi odaları birleştirme özelliği var. Bu da güzel. Oda 1'i seçtim. Room 0'ı seçtim. Bakın sol tarafta birleştir denilen bir bölüm var. Buna birleştire tıkladığım zaman şimdi her iki odayı birleştirecek ve bir tek oda haline getirecek. Zaten renklerde değişiklik göreceksiniz. Her iki odada tek renk halini alacak. Gördüğünüz gibi her iki oda tek bir oda haline geldi. Bunu yaptınız, nasıl geri alacağım? Nasıl ben bunu düzelteceğim? O zaman tıklıyorsunuz. Böl işaretine tekrardan bastığınız zaman sizde diyor ki lütfen odayı bölmek için ekranda bir çizgi çizin. Mesela şöyle istediğiniz gibi çizebilirsiniz. Ben nereden çizeceğim? Şuradan şöyle, duvardan duvara olması gerekiyor ya. Şöyle yaptım. Böyle dedim ki odayı böl. Şimdi bakın iki oda haline ayıracak orayı. Çizgiyi duvardan duvara çekmeniz lazım. Bir kenarı açık kalmaması lazım. Evinizin duvarından duvara çektiğiniz zaman tek odayı iki oda haline bölecek. Gördüğünüz gibi bölmüş oldu böylelikle.
Hemen geri geliyorum. Haritayı sıfırla bölümü var. Kaydedilen haritalar silinsin mi? Hayır, ben böyle bir şey istemiyorum. Cihaz düzeyi ayarlanıyor diye bölüm. Bu kalibrasyon aslında. Bakın üstüne tıklarsam zaten ne diyor? Lütfen temizlik robotunu düz bir yüzeye yerleştirin ve kalibrasyon işlemi sırasında hareket ettirmeyin. Yani robotunuzun kalibre etmeniz için bu temizlik ayarlarının, bu sensörlerinin tekrardan kalibre olması belli bir müddet sonra bu gerekecektir. Muhtemelen ben 6 ayda bir yaparım diye tahmin ediyorum. Buradan kalibrasyon yapabilirsiniz. Başlat seçeneğine tıklayaraktan. Robotun nerede olduğunu öğrenmek istiyorsunuz. Temizlik robotu aranıyor. Buna tıklarsanız ses verecektir. Bakın lütfen sesi takip ederek temizlik robotunu arayın diyor. Böylelikle odanın içerisinde nerede olduğunu bilebilirsiniz. Çok fazla kullanmayacağız herhalde bunu. Çünkü o kadar devasa bir evde yaşadığımızı zannetmiyorum. Uzaktan kumanda özelliği bende şu anda aktif değil. Muhtemelen güncellemeden dolayı ona bir ara tekrardan bakacağım. Cihazınıza buradan device name'den isim verebiliyorsunuz. Şuradan güzelce böyle isim verebilirsiniz. Şuradan da firmware updates bölümünden de güncelleştirmeyi yapabilirsiniz. Evet, size şimdi burada bizimle ilgili yapmamız gereken alanlardan bahsettim. Değinmediğim yerler bizim çok fazla kullanacağımız yerler değil. Bir tek şurada additional setting denilen bölüm kaldı anlatmadım. Bir de orayı söyleyeyim hemen son olaraktan. Buraya tıkladığınızda bakın karşınıza security setting denilen bir bölüm var. Buradan bir pin kodu, bir ekran kilidi oluşturabiliyorsunuz. Buna tıkladım. Diyelim ki bir ekran kilidi oluşturayım. Ben şöyle bir şifre yazalım. Mesela 1, 2, 3, 4 diyelim. Bir daha 1, 2, 3, 4 diyelim. Şimdi bir şifre oluşturdu. Bu ne demek? Yani robotunuza girdiğiniz zaman bu bilgilerin hemen çıkmaması, bir şifre girdikten sonra bu bilgilerin çıkması anlamına geliyor. Güvenlikle ilgili bir durum. Şimdi ben kapatayım uygulamayı. Şuradan hemen Mi Home'a tekrardan girdim. Kendi süpürgeme tıkladım. Karşıma bir şifre girmemle gerektiğiyle ilgili uyarı gelecek. Gördüğünüz gibi şifreme hemen giriyorum. Bekliyorum. Evet, gördüğünüz gibi hemen ekran geldi. Güncellemeyi şu anda yapmayacağım. Bakın sizle birlikte 2 tane alan oluşturmuştuk. Daha doğrusu kısıtlı alan oluşturmuştuk. Bir tanesi benim kapı girişiydi. Gördüğünüz gibi uygulanmış halde gördük. Bir tanesi ise oturma ve yemek grubunun olduğu yeri çalıştırmasın, orada gezinmesin demek istemiştim. O kare alanında görüyorsunuz. Orayı da gene benim haritama güncelleştirmiş gayet de güzel bir şekilde. Ben şimdi bu ayarlar bölümünden hemen ekran kilidi koymuştum. Bu ekran kilidini gene kendi yerinden devre dışı bırakacağım. Devre dışı bırakmak için tekrardan kilidi girmemi istiyor ve devre dışı oldu. Şimdi ben güncelleştirmeleri yapacağım ve ardından sesli komut özelliğinin çalışması ve kumanda özelliğine bakacağım. Bakın şurada bir mikrofon işareti var. Bu mikrofon işaretinden sesli kontrol yapılabiliyor normalde ama biz Çince olmadığı için yapamıyorduk. Şimdi İngilizce özelliği muhtemelen kullanabileceğiz diye tahmin ediyorum. Umarım kullanabileceğiz. Ben hemen buradan ayarlar bölümünden güncelleştirmelerin ikisini de yapmak istiyorum. Güncelleştirmelerin bir tanesini yapamadım. Neden olmuyor anlamadım. Şimdi şurada ayarlar bölümünden hemen güncelleştirmelere giriyorum. Bakın robotun güncelleşmesi tamamlandı ama Mi Home uygulaması bir türlü olmuyor. Yaklaşık 9-10 kez denedim. Hem Wi-Fi'den hem de mobil veriden denedim. Bir türlü olmuyor. APK dosyasına bakayım dedim. İnternette 5.6.49'un APK dosyası da yok. En son APK 5.6.46. O da zaten benim geçerli sürümüm. O yüzden yapamadım bunu. Anlamadım. Buna daha sonra bakacağım. Yalnız robotun güncelleştirmesini yaptıktan sonra size yedek parçaların ömrüyle ilgili bölümün aktif olabileceğini söylemiştim. Gördüğünüz gibi aktif oldu. Şu anda ana fırçam, yan fırçam ve filtrem %99 oranında hala ömrü var. Hala sağlıklı. Dolayısıyla buradan yüzdeyi takip ederekten ne zaman parça değişime gitmeniz gerektiğini anlayabilirsiniz. Gene bir diğer durumda uygulamayı güncelledikten sonra, daha doğrusu robotu güncelledikten sonra sesle kontrol gerçekleşir mi diye denedim. Buraya tıkladığım zaman bakın Türkçe alanla ilgili işte elektrikli robot süpürgeyi çalıştırır gibi burada örnek emirleri görebiliyorsunuz. Fakat bunları yaptığınız zaman çalışmıyor. Ben bunu denedim, olmuyor bir türlü. Kaç kez denedim, olmuyor. İngilizce yaptım dili. İngilizce komut verdim, gene olmadı. Muhtemelen herhalde Çince ile oluyor. Bilmiyorum. Şu aşamada bunu yapamadım açıkçası. Eğer ki bunu ayarlayabildiysem tekrardan farklı bir video çeker, nasıl olduğunu sizlere gösteririm. Evet, daha fazla uzatmadan videonu da sonlandıralım. Size Mi Home uygulamasının robot vakumda nasıl kullanıldığını, nelere dikkat etmemiz gerektiğini, neyin ne işe yaradığını anlatmaya çalıştım elimden geldiğince. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.